Good day, ladies and gentlemen. I'm Briareo Scherensky, and welcome to the first hour play of Grim Grimoire once more. The remake slash port of one of Vanillaware's older titles. This comes from the PS2 era, which has now been remade in full HD, and I also think with some improvements, just like Odin's Fear Leiftrasir did a few years ago. So, considering there are no lyrics, I'm gonna introduce the game. And if you didn't know, this is a real-time strategy game that Vanillaware originally did around the same time of the PS2 version of Odin's Fear. And at least for me, Grim Grimoire and Odin's Sphere were the two games that really put Vanillaware on my radar. Of course, those two were not their first games, and Vanillaware comes from some of Capcom's Dungeons and Dragons games, but these and Odin's Sphere were also, I think, one of the first, if not the first, PS2 titles I've imported. And just like this current edition, there weren't any special limited editions, although they did have both games a small art book. Unfortunately for the Switch and PS4 remake, Vanillaware didn't realize any limited edition with the exception of a keychain, if I'm not mistaken. And I didn't go for that because I'm not really using keychains I find inside video games. あの場所で過ごしたとても長い5日間を私は生涯忘れることができないだろう。私はリレブラウ、その塔にある魔法学校の生徒だった。 And now that I realize this magic school is strangely similar to the magic tower in Dragon's Crown. 待っておったよ、リレブラウ君。ドラゴンに乗るのは初めてかね。この辺境に至る道は険しいので仕方があるまい。ドラゴンの恐ろしさよりも興奮で胸が張り裂けそうです。魔王退治で高名なあなた様に招かれるなんて感激です、ガンメルドラスク様。この塔がいかなる場所か君は知っていよう。The PS2 version did get a Western release by Atlus, just like Odin's Sphere. But to my knowledge, this remake hasn't been announced yet for the West. Although we are in the middle of the summer, so I don't really think anyone would announce anything. Although Nintendo just had a Splatoon 3 Direct. Because Nintendo. 本当に夢のようです。ここには高名な魔法使いの先生方がおる。好きな先生に。And I do remember having fun with
the PlayStation 2 original. The problem of this being a real-time strategy game on consoles is that I basically went for select all the units and go for the enemy, and just that. I wonder if the Switch version has touchscreen controls. That could make this game more interesting. And I'm seeing that this game has a moderate surround presentation. I see the stereo channels from stereo channels, basically outputting everything, and the rear channels having something. One thing I want to see about VanillaWare's game development workflow is the size of the original artwork, because I'm pretty sure they do this on, let's say, physical medium paper and then scan it. At least they did for the PS2 era. Maybe they changed that for 13 Sentinels. Because of course these are not upscaled, because they don't show any kind of rescaling or AI upscaling artifact like the upcoming Tactics Ogre remake, which is rather unfortunate.私の家は田舎だし、面倒見なくちゃいけない弟が3人いて、町には行ったことがないの。そういうあなたはどこから来たの？辺境によくある保守的な町ですわ。危ないところをガンメル先生に救い出されたのです。ここは退屈で寂れたところだけれど、火炙りにされる心配がないからいいですわ。そうだったの。 高校卒業して名の知れた魔法使いになれたら王宮にも出入りできるそうだし、玉の輿もあるかもです。私も頑張ろう。弟たちのためにも立派な魔法使いになって帰らなきゃ。 ちょっとよこせに当たろうかと思って。はあ、先生が出るなと言ったことを忘れているな。お前意外と早死にするタイプだ。この塔では夜に恐ろしい魔女の霊が廊下を歩き回ることがあるんだ。そうだな、あれは今夜みたいに静かな夜だった。ある男がそこの廊下で魔女に会ったのは。 魔女に連れて行かれちまったんだ。ここの先生方もその霊には手を出せなかった。ここからが怖いところさ。そいつは3日後、そこの廊下で無残な姿で見つかったんだ。なんとその顔は親だって見分けられないほど。 まさか魔女の霊？開けて開けて早く！あれはマルガリタの声だわ。大変！
ましたわ。魔女の霊にもう少しで見つかるところでした。お前も長生きしそうにないタイプだな。きっと魔女に捕まるまでわからないのさ。ほっといてよチビ君、夜の散歩をしたい時もあるでしょ。何にせよ無事でよかったわ、うん、でもそんなに危ない幽霊なら先生たちがどうしてやっつけてはくれないのかしらね。なかなか寝ないで悪さばかりしている子供相手にはちょうどいいよ。気配が消えましたぞ。魔女はもう行ったようです。本当に？じゃあ行きましょう。突然ごめんねリレー、助かりましたわ。私夜の散歩はやめておく。あなたも気をつけて、その方がいいわ。ありがとう、そうしますわ。まっすぐ自分の部屋に帰って寝ますとも。はあ、寝不足だわ。マナを取り巻く世界には特別なルールがあることを学ぶと同時に、魔法使いはそれらを正しく扱う技術を鍛錬せねばなるまい。魔法は超自然的な力に働きかける方法を指す。その手段として精霊の力を用いるのじゃ。森に住む小柄なエルフは精霊の中でも特に人間に友好的じゃ。彼らは気まぐれで悪さをすることもあるが、良い隣人と呼ばれ古くから親しまれている。まず彼らの力を借りることが魔法使いとしての第一歩となろう。では奥の扉へ、実際に魔法を使ってみよう。勤勉なエルフたちの中に魔法使いへの協力を惜しむ者はいまい。よろしくエルフの友人。クリスタルは魔力の源、マナの結晶した物質。エルフたちがマナを取り出して魔法陣へと運べば、魔法使い自身の魔力となるのじゃ。さあ彼らにお願いしてみたまえ。運び先の魔法陣さえ教えてくれたら、クリスタルからマナを運んでおくよ。先生、では行きます。はーい。Zedar increases his time compression. Elf, おいでなさい。魔法陣を扱うにはとにかく魔力が必要じゃ。自分の残りの魔力に注意せねばならんぞ。では10人のエルフをここに招いてみたまえ。どうしたら。What I'm trying to find is there is a zoom function at least now.
forward. Is there a counter of how many units I have? Yeah, down left. よくできたようじゃな。よし、うまくいった。もういいだろ、バティド。僕に構わないでくれ。どうしちまったんだよ。Oh, besides, the cutscenes are going on their own. I am not touching anything, and I haven't scoured the pad for an auto button. They simply go as automatically. Who is it? Sorry, I didn't want to touch the pad, but it's Margarita who said it was a new student.確か名前はリレ・ブラウン。はい、そうです。あなた方は？僕はハイラム・グリーン、ここの生徒です。どうせそいつもすぐにいなくなるよ。バーティド、そんな言い方はないだろう。そんなに怖がらなくても大丈夫。ここに来た生徒で言いつけを守らなくて行方知れずになる奴がたまにいるものだから。魔女の霊のことですか？彼女も問題の一つだけど、他にもいろいろとね。最も危険なのは知らない扉を開けること。この塔は世界を恐怖させたあの魔王の居城だったんだ。人の行き来しない閉ざされた奥の部屋には未だに彼の魔法がかかった部屋がある。好奇心でうろついたりしない方がいいぞ。まあ忠告しても無駄だろうけどな。すべきでないことをしでかして悔やむ姿が目に浮かぶようだ。僕のことを指して言っているのかい？確かに今の僕は普通じゃないな。魔王の霊でも呼び出してやりたい気分だ。すまないが、そろそろ失礼させてもらおう。ようこそ、そしてよろしく、リレ。こちらこそ。お前さ、俺とどこかで会っていないか？そんなはずはないな、忘れてくれ。そろそろシャルトリューズ先生の実験を手伝いに戻らないと。じゃあな。ああ、そうだ、俺の名はバティド・バランタイン。こっちは覚えておけ。な、何よ、感じ悪いわね、あいつ。I think I found a new wallpaper. Let's see how far. Okay, this is the.今日はフェアリーたちの力を借りる魔法を教えよう。フェアリーは空を自由に飛び回り、床や壁を気にせず自由に行き来できる。エルフラと違い、彼女たちは実に奔放で扱いづらいと来ておる。だが
うまく刺激できるなら、彼女らの魔法の弓は魔法使いにとってとても頼りになるじゃろう。あらまあ、ずいぶんな言い草じゃない？それってわがままってこと？お前たち勝手に出てきたな。うん、仕方があるまい。では実践してもらおう、リレ君。あなたが魔法使いなの？大丈夫かな？辺りには敵対する魔物がおるが心配はいらん。フェアリーの弓は強力じゃ。さあ恐れずに導いてごらん。ずっと下のフロアに仲間が待っておる。クリスタルからマナを集めるためにはクリスタルを支配下に置かねばならない。エルフに指示してクリスタルを妖精の茂みで覆わせるのじゃ。さあ行くわよ。私を呼んだ。フェアリーリングの魔法陣でフェアリーを呼び出すためにはマナを使って魔法陣を一段階強化せねばならん。やってみなさい。フェアリーを呼び出して部屋にいる魔物たちをすべて追い払ってみたまえ。気をつけなさい。妖精たちはあまりやられると気を失って精霊の世界に帰ってしまうぞ。仕方ないわね。
Okay, I don't have control right now. Okay, now I do have control. If I'm not mistaken, there are three main types of units, ranged, physical, and I don't remember. And of course they are arranged in a rock-paper-scissors triangle. And if I'm not mistaken, again, there are different elements to which these units belong to. You'll have to excuse me if I don't remember everything, but it was, but I played the original like 15 years ago, something like that. いやはや、あれ以来あなたの具合はどうか。 私 が 知り たがっているのはそれなんですよ。 そのおつむから細い暗夜に至るまで、肉体の奥はどんな気分でしょうね。見ているだけで猫じみた欲情を催します。我慢という徳目は私の属性にないわけで。やめてください。彼女は嫌がっているわ。出しゃばる女から食い散らかされるのが常だ。そのやぼったい魂を背徳の池に沈めてやろうか。そうやだ、これはいけない。許してくれたまえ。魂のことは田舎風だと訂正しておきます。ほっといて。
てください。あなたは新入生ですね。私は黒魔術の教師アドボカートです。え、先生でいらしたんですか。教師だけれど敬意が必要かどうかは疑問ですね。何者か説明なさった方がよろしいのでは。お望みなら。あなた方が罪とか破壊だとか要は悪と呼ぶ全てが私の領分になりますな。平たく言えば詰まるところ悪魔なのです。悪魔ってあの角があって馬の蹄の。今時は流行りませんよ。ああいった下級の輩と比べられては立つ瀬がありません。それにしても無粋な連れだ。アマレット嬢、今日もそがれたので出直すことにいたしますよ。言い寄られて困っていたの。あなたのおかげで助かったわ。お礼をさせて。ああ、いえ、そんな。So excuse me while I zoom in on all these images and give you time to screenshot these for new wallpapers. もちろんです先生。私は家族のためにもどうしても魔法使いにならねばなりません。その無鉄砲な情熱は若さだけの特権じゃ。だが先は長い。かけてばかりではいられまいよ。でも心がせいて落ち着きません。なんだか学ばずにはいられないのです。いや笑ってすまなんだ。満足するまで教えよう。ここは学校じゃ。学校に悪魔の先生がいるなんて驚かされましたわ。彼のことか。まあ普通は仰天するじゃろうな。だがこれ以上の先生はおるまいて。悪魔に黒魔術を教わるなんて画期的だとは思わんかね。でも悪魔なんですよね。ここでは彼も悪さはできん。紳士を気取った少し変わり者の先生に過ぎんよ。それに風体の変わったというなら他にもおる。いやいや、そりゃそのうちわかるじゃろう。では早速実践に入ろうかの。今日は精霊や魔物から身を守る術を教えよう。タリスマンは妖精たちの聖域を宣言する。精霊の力が宝石に働き、その力で周囲を守護するのじゃ。さあ自分の魔法陣を守りながら私の魔法陣を壊して封じてみたまえ。先生では行きます。
These tutorials are a bit slow, even if you are not used to RTSs. Hello?
応えて、フェアリー。なかなか飲み、明日はオパールネラ先生に教わるといい。君が訪れる旨、私から伝えておこう。こんなとこかしら。ああ、新入生だね。驚かしてしまったようだ。錬金術の講師をしているシャルトリューズです。ライオンの先生、かぶり物でなくて本物の？高度な変身の技法です。そうめったにお目にかかれるものではありませんよ。そうよ、シャルトリューズは美しい青年だったけれど、今は惨めな獣。オパールネラ先生、容姿は本質を見据えるものに意味はないのです。山に降り敷いた雪のようなあなたのあの肌。If I listen very, very closely to the voice, to the voices, I can hear a bit of compression artifacts, especially from the alchemist, alchemy teacher, the Lion Man. このゴワゴワとした硬い毛と筋肉質な猫背、どれもあなたの求めるものではない。Because he sounds like he has just a tad bit of a lisp at the end of certain sentences. あの小娘とはそうでないでしょ。アマレットのことなら見当違いと言っておきます。あなたが邪推するような関係ではありません。しらじらしい、諦めたと思わないで。私はたとえ死を目の前にしても、あなたを思い切ることはできないのよ。先生、私お邪魔のようなのでこれで失礼いたします。びっくりした。悪魔にライオンの先生、それにあんな先生まで。ここは本当に変わった人だらけだわ。Okay, this one isn't that good, especially considering Vanillaware standards on food. どんな新入りかと思えば、お前がリレブラウね。何も言わず、昨日見たことは速やかに忘れなさい。いいですね。では、講義を始めましょう。降霊術は魔法の中でも神聖でありながら闇の法術の部類に入る。それは恐ろしい死を扱いながら、同時に神の奇跡である純然たる魂と精神に触れる術だからです。霊はまるで幻のようで触れることはできない。それはアストラルと呼ばれる特殊な存在で、この世にあってこの世の物質ではないからです。霊に襲われたならアストラルに影響する力で対抗せねば太刀打ちできないのです。リレブラウ、ここまではいいですか？はい。つまりアストラルには普通の物理的な攻撃は効かないということですね。また降霊術は悪魔族に優位に作用します。修練で消化した精神が悪魔の恐れる大いなる力の一部と同じ影響を与えるのです。悪魔が人間を堕落の道に引き込めるのは快楽と苦痛を伴う肉体があればこそ。故に肉体のない強い意志は悪魔の苦手となる。恐れず来なさい、彼らに引き合わせましょう。
ここでは降霊術以外の魔法陣の使用を禁じます。渡したグリモアを開いてみなさい。希薄な魂たちを刺激して妖精の時と同じくマナを集めさせるのは知っての通り。そうして厳格な騎士の霊を呼び起こすのです。彼らほど頼りになり恐ろしい存在はいない。よし、集中するのよリレ。Unfortunately, the phantom sprite is covered by the foreground. So basically, spirits... ガンメル様の言われるように、確かにお前は見どころがある。見直しました。よし、うまくいった。ちょろちょろしないように。その扉の部屋には危険な魔法陣が敷いてあります。特別に与えたそのグリモアをよく読むのです。そうすれば
さらに様々な霊との対話ができます。はい先生、一字一句逃さず頭に入れます。そこにいるのは誰？出てきなさい。お邪魔してますよ、オパールネラ先生。まったく趣味のよろしい部屋で。何の用？悪魔が涼しい顔をして私の部屋をうろつくのは気分のいいものじゃない。お茶をいただきに来たようには見えませんか。あの夫人なら波の不心得者が入り込んでも死神の法要でたちまち虜になるのがオチです。出て行け。ガンメル様の頼みがなければ貴様のような小悪魔とうの昔に浄化している。その目論みは甘いと言わざるを得ません。悪魔の悪知恵に足元を救われますよ。これは何かの冗談ですよね。もちろん。下がりなさい、リレブラウン。アドボカート、侮るな。今ならばどんな悪魔でも調伏してみせる。いや、降参です。降霊術とは困ったものです。あなたは顔色の悪い友人を多くお持ちだ。さすが魔王、魂の器で封ずる資料使い。私の足を見てください。ほら、震えているでしょ。退散します。血気に流行る若造悪魔でもなければ賢くこちらを選択するでしょうね。魔王の封印にでも用があるのか知らないが、私の魔法陣は決してお前には破れない。嘘がお上手だ。うまくいきますかな。世の中は思惑通りに運ぶことなど少ないと来ている。誰かの恋も実ってはいないでしょう。すぐに自室に戻りなさい。分かったわね。Okay, this is more interesting. I feel that some pieces of artwork are larger than others. Although from her bosom, you wouldn't say she's a necromancer, at least in Vanillaware lore. And okay. If I'm not mistaken, this same gallery is available in the PlayStation 2 original as well. Okay, this is a tutorial. Okay, these are the four elements. Manual, let's see what the manual... Okay, this looks like the PS2 manual. With the exception, of course, of the Switch. Options, let's see. So, it's a bit shorter than an hour, but I think I'll stop here and let's go back to the title screen while I'm talking. And unfortunately there will be no review of these, mostly because Xenoblade Chronicles 3. That's the game I'm trying to complete before Kuro no Kiseki 2 arrives in September, I think, so I don't have a lot of time to complete Xenoblade Chronicles 3.
But anyway, I hope you have enjoyed this video and you stick around for more. Briarios Kerensky, over and out. And let's see what this is loading. Okay, it's the intro. Anyway, bye.